Arkanor mazé Ruáingga ókkolóre 90 din híyatoba 3 mácor bútore lizaibói hoódde Arkanot wafes dibou hoódde e hotá ennán onoráre foriskar goríyoré hóborgán zanai dibollá somódde. Burá-buri ókkole becá-becí hoódde Arkanor mazé Bangladecór sórkare éilla somadán goríyoré 90 din híyatoba 3 mácor bútore Arkanor mazé wafes dibou Ruáingga ókkolóre, Báican Sórat asé dé Ruáingga ar Kosbazaror mazé bocóbac gorédde Ruáingga ókkol bekkínoré. Ar hér bútore yián ekkán hotá becá-becí important news, onorá beggíne e hóborgán cúruttún céc foijjónto saiyóre beggíne share goijjó. Bangladecór sórkar zibá néki Bangladecór Tarek Rahman sár asé, ibá uggúa 11 komiti baniyóre Ruáingga somadán, Ruáingga somossá somadán goríbollá buli hoiyóre 11 komiti bainné. Komiti ibár mazé becá-becí important ókkol ham goríbou dé Ruáingga ókkolólla. Ar Bangladecór sórkare honó ekkán newsor mazé, honó ekkán lekálekin mazé eilla nohóde ki 90 din híyatoba 3 mácor bútore Ruáingga ókkolóre Arkanor mazé wafes diya zaibou. E hotá ennán kintu néleké, ziyán néki hotá leikké híyan óilde ki, Arkanor mazé Ruáingga ókkolóre fíraibollá buliyóre important goríyoré ham ókkol goríbou 11 komiti bainné dé híine. Hotá just eddúr hoiyé dé, eddúr hotá yián loiyóre burá-buri ókkol ar góror mazé maiyafuain ókkole howá hoi ar burá-burá manúic ókkole howá hoi gorédde. 90 din híyatoba 3 mácor bútore Arkanor mazé Ruáingga ókkol fíraiyóre lizaibou, Arkanor mazé wafes dibou, Arkanor mazé éilla Mayanmar sórkar de Mog bagi e Arkan Army bocóbac gorédde héçe Ruáingga ókkolóre gólai dibou. Yián bilkúl misá hotá news, kiyólla buli hoóidde dekíle ek lombor háthi sóiyi news óilde yián. Bangladec sórkare 11 komiti bainné Ruáingga ókkolóre somadán, Ruáingga ókkolóre zeilla néki ahásanor sáñte Ruáingga ókkol zene azadir sáñte Arkanor mazé bocóti gorí fare, Arkanor mazé zaiyóre éilla héstan ókkol loit fare, Ruáingga ókkolór odikar, Ruáingga ókkolór fafán, Arkanor mazé zeéñte néki mani bocóti ókkol gorít fare, zibon zabon ókkol gorít fare. E alosana loiyóre Arkanor mazé wafes dibollá buli hoiyóre Arkanor mazé éilla Ruáingga bocóti gorí fare fán buliyóre 11 komiti bainné dé hítararé daitto diyé dé zeilla néki zene fare éne Arkanor mazé bocóti gorédde Mayanmar sórkar loiyóre mil muhábbot goríyoré Ruáingga somadán, somossá somadán gorí dibollá buliyóre. Zeéñte néki ar Ruáingga ókkolóttun éilla Bangladecór mazé refuji boniyóre, oinno oinno decór mazé éilla hássormo goríyoré, éilla táka nofore fán, zeilla néki Ruáinggar odikar, Ruáingga ókkolór fafán, Arkanot zaiyóre bocóti gorí fare fán, éilla somossá inoré somadán goríbollá Bangladec Tarek Rahman sár zibá néki Bangladecór mazé ehón bottomane cádon gorér, bottoman raza Bangladecór Tarek Rahman sár asé, ibáye éilla uggúa komiti baní diyé. 11 dol komiti ibár mazé Ruáingga somossaré somadán goríbollá, yar baade Arkanor mazé wafes dibollá. Hálake hotá yián néleké dé ki, añára Ruáingga ókkolóre 90 din híyatoba 3 mácor bútore Arkanor mazé fírai diyum, e hotá ennán néleké. Ére leikké dé, Arkanor mazé Ruáingga ókkolóre fírai dibollá buliyóre 11 komiti bainné dé hér bútore hítara mehénnot goríbou dé, Ruáingga somossaré somadán gorí baade Arkanor mazé bocóti gorí fare dé héilla goríyoré azadir sáñte Ruáingga ókkol zeéñte néki bocóti gorí fare Arkanor mazé Ruáinggar odikar zene Ruáingga ókkolé fa, yíanollá buliyóre 11 komiti ibáye mehénnot ókkol goríbou Ruáinggallá buliyóre. Ennán nohó dé ki, ennán nohó, e hóborgánor mazé ziyán néki óilde burá-burá manúic ókkolé howá hoi gorédde, Arkanor mazé Ruáingga ókkolóre fíraiyóre dibou 90 din híyatoba 3 mácor bútore. Ére fudíne howá hoi gorédde keéne dibou yá, Arkanor mazé éilla zonobosóti gorédde zibá néki Mog bagi e Arkan Army asé, ítarar dohórot, ítarar andaror mazé, honóttor mazé Bangladec sórkare sai suti óre nodibou. Kessú kessú hoódde ki di félaibou. Hás goríyoré edún manúic iínoré Arkanor mazé wafes zonon becá-becí muckil de yíanollá buliyóre ar innín dhoóñr dhoóñr éilla unique code ar dhoóñr dhoóñr wall beci loiyóre hotá ókkol asé de híanollá buliyóre duniyar ziín néki dhoóñr dhoóñr manúic ókkol asé, ítarar loiyóre hotábattir hoiyóre Ruáinggar somadán ókkol somadán, Ruáinggar somossá ókkolóre somadán goríyoré, Ruáinggar azadi fafán gorí hoiyóre Arkanor mazé tói bade dibou de. Bangladec sórkare sailé tuáñra Arkanot zogói énkoiyóre honó Arkanor mazé duñrai nodibou. Tóile ziyán néki burá-buri ókkol hotá ókkol hoór, yían bilkúl bul, yían sóiyi noó. Kiyólla buli hoiddé dekíle, ar éilla ezzonottún ezzonor hanottún ezzonor hanot za, ezzonor hanottún ezzonor hanot za, eén eén goitté goitté lasor hanot zaite zaite sóiyi ziyán néki hoiyé, e hotá ennán nenele. Lasottún zaiyóre gollotgán baáire zagói. Híanolla bóliyoré zibá néki 11 komiti bainné Rohingyalla bóliyoré ham ókkol goríbou, Rohingya wafesir babote, tóile hotá enná leikké dé. Hér eén no hoóde ki 90 din híya otóba 3 macór bútore Arkanor mazé Rohingya ókkolóre fírai dibou, Arkanor mazé dúrai dibou. Héilla honó hotá néleké. Tóile ezzon hanottún ezzon hanot zaite zaite gollot gán baáir zagói, ziyán néki sóiyi asé, yián ókkol baáir no. Yíanolla bóliyoré onorá hámicálla bóliyoré yián no báfiba ki Arkanor mazé Rohingya ókkolóre diya foredde tíkile antorzatik mohólottún hámaká somossá ókkol somadán gorí baade Bangladecór sorkare éilla híanoré sóthik alosona gorí baade ar Rohingya ókkolóre wafes dibou de. Onorá beggúne e hóborgán cíyar goijjó, zaáte néki fottí ezzone sóiyi hóborgán lot fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.